A bientôt, merci bras. Ah, setu skipailh, skipailh Le Meur. Hag ar vugale Diwan zo deuet da redek. Waouh, pegen brav. Evit petra emañ o redek ar vugale? Goût a rit? Oh! Evit ar brezhoneg! O redadeg kentañ eo, non? Geo? Ket. An eilvet? An trede? Oh. Trede redadeg! Waouh, un tamm extra! Bon, Ronan, Marianne, Beudjom, Startijenn, Beudjom atav, extra! Ha Gwenaël zo redek ganeomp atav. Gwenaël est là depuis euh, la mairie de Quimperlé. Hag ar re all zo redek atav. E Usta redadeg! Hag aze ma tud o, o redek brav. Ha Marianne o redek ivez. Eh, dibabet ho peus mat ho kilometr, hein, plat a-walc'h eo, hein, mat? Hey, le, hey, Usta redadeg! Oh là, Ronan zo o tañsal! N'eus ket mui a festoù-noz, met memes tra, hein. Brezhoneg! Usta Redadeg! Mat-tre a vugale, extra! Soñj 'm eus te oa o c'hoari gant karavanenn ar Redadeg, non? Gant Playmobil, me 'moa klevet se ur wech, hein? Peus te soñj? Ouais. Ouais, Gwenaël a breg bronneg, mat-tre! Yi! Yi! Ha war-lerc'h un devezh skol?